Республикаҕа Кыайыы сектон сылыгар аналлаах сэрии тыыл бэтэрээннэрин үйэтитэр быйыл элбэх кинигэ оҥоһуллан таҕыста. Сунтаар Бордоҥор иккис Бордоҥ нэһилиэгэ Аҕа дойду көмүскэлигэр диэн саҥа кинигэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтээтилэр. Онон сыл бүтүүтэ бу кинигэ бэчээттэниитэ нэһилиэк ытык кырдьаҕастарыгар итиэннэ ыччатыгар үйэлээх бэлэх буолла. Салгыы Сунтаардааҕы корреспонденнарбыт бэлэмнээбит материалларыгар көрүҥ. Буорах сыттаах харах уулаах Улуу Кыайыы сеттон сылын түмүктүүр тэрээһин Бордоҥҥо өрө көтөҕүллүүлээхтик буолан ааста. Бу нэһилиэктэн сэриигэ саа-саадах тутан 108 киһи барбыта. Билигин икки сэрии уонна сүүрбэкки тыыл бэтэрээннэрэ бааллар. Быйылгы бу юбилейдаах сылга биһиги нэһилиэкпитигэр олорор 24 тыыл ветераннара нэһилиэк эбиэтин депутаттарын быһаарыытынан бары нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо буоллулар. Онон биһиги наһаа киэн туттабыт уонна биһиги ветераннарбыт онтон үрдээҕин астыналлар. Кыраман ыраахтан биһигини кынаттаан кэлбит ытык кырдьаҕастарбытын бу күн чиэстээтилэр уонна тэрилтэлэр үлэһиттэрэ саллаат таҥаһын кэтэн инсценировка туруорбуттарын көрөн киһи оччотооҕу кэмҥэ төннүбүт курдук сананна. Бэтэрээннэр тэрээһинтэн олус астыннылар уонна дуоһуйдулар. Билигин айылҕа сокуонун быһыытынан дьэ аҕыйаан, сылтан сыл аайы күттээн эбит. Ол да буоллар бырабыыталыстыба көмөтө күнтэн күн бу хаалбыт аҕыйах тыыл бэтэрээннэригэр көмөтө күүһүрэн иһэр. Өссө биир үөрүүлээх түгэнинэн дьон ахтыытыттан түмүллэн оҥоһуллубут Второй Бордоҥ сэрии сылларыгар диэн улахан кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Редактор Ольга Захарова кинигэни саҥа илиитигэр ылан төрөппүт оҕотун курдук үөрдэ. Обуйема даҕаны улахан, итиэннэ баай материал бу редакционнай коллегия быдаа үчүгэйдик дохуоттаахтык үлэлээбит. Ону ити билигин Аҕа дойду иһитин героикатын Ыттатыыга даҕаны, тыыр үлэтин даҕаны туохтааһыҥҥа наһаа үчүгэй материал буолсу. Ким домнуллубат, туох домнуллубат Нюргуяна Григорьева, Алкавият Алексеев, Радомир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтаар.